Maca d asirem, asirem tɣurr-it targit. Am ugeṭṭum mi d-leqqem yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Ttazun-d deg-i tilaqmin ay tebɣiḍ ay ul ttzulut. Si ɣur yessi, si ɣur yessi, a wi s-innan kullec ur yettfut. Anda tella? Anda tella? Dayen, ur tettamneḍ ara. Ma d taqcict ssarameɣ ad d-teffeɣ ar ɣur-m. Tecbeḥ, tezyen, tesɛa sser. Nekkini ma yella d aqcic, ad t-skecmeɣ ad iɣer anda akken teɣra lǧaret-nneɣ. Ad tebded fell-as ad d-yeffeɣ d uḥric. Ma d taqcict nekk ad tt-iṛebbi. Ad s-tewwi akk lecɣal n uxxam. La broderie, asewwi, lexyaḍa. Ma yella d aqcic, ttmennaɣ-as ad d-yeffeɣ d apiluṭ. Ad d-yekk akk timura n medden. Ayɣer mačči d albaɛḍ imɛelmen? Neɣ d albaɛḍ les directeurs n walbaɛḍ n ccarikat? Neɣ... Ah, tura, a tacrikt mačči f aygaden-a. Sya ar d-ilal, ad yimɣur. Netta i yeẓran d acu ara yextir. Asmi ad d-ilal, ad s-nsemmi Hilal. Acḥal tezyen la parure-agi-inem, tban ɣlayet. D Murad i tt-id-yuɣen d cadeau d'anniversaire-inu. Mazgin, iban iḥemmel-ikem aṭas. Ur d-yenniḍ acu i ixeddem Murad? Murad, yeṭṭef la gestion n l'hôtel xali-s. Ihi, qrib ad tzewǧem ihi. Bien sûr. Ad nettraǧu kan ad yekfu la villa-ines. Ncallah. Iban zzher-im yettruẓu aẓru. Yerna ɣef akken walaɣ, iban yettaɣ-am awal. Wellah a taɛzizt-iw, yettaɣ-iyi awal mliḥ, uma. Amen neɣ qqim. Irgazen ur sɛin ara laman. Ala a tacrikt-iw. Murad, mačči am yergazen irkelli. Ayen ad as-d-ḍelbeɣ, i leɛmer i d-yini xaṭi. Uma Dda Wara, am txatemt deg ufus-iw. Tura ssiwleɣ ma ihwa-yam zdat-m, twaliḍ. Alo. Murad. D Ilham yid-k. Acu txeddmeḍ akka ɛni? Ah. Nezmer ad nemlil akka 5 dqayeq? Anda akken i nwalef nettemlili, comme d'habitude. Ṣaḥḥit a zzin-iw. D'accord ihi, kker ticki. Acu m-d-yenna? Ad iruḥ ihi? Naɣ nniɣ-am a taɛzizt-iw. Yezmer ad yeṣber fell-i. Amek ara nɛeddi? D lawan. Ass-agi ad ččeɣ aqerruy-is, d nettat i d ssebba iɣeblan-agi akk i d-wwint. Ɣef 5 dqayeq teqqim ssaɛa. Salut. Yerna nɛeṭṭel fell-ak cwiya. Terniḍ ad theddreḍ? Ass-agi ad tt-txellṣeḍ ɣlayen. Acu k-yuɣen a Murad? Acu k-yuɣen? Kkes afus-im kemmini, kkes afus. Kkes afus-im kemmini. Kkes afus. Ala akka. Ala akka. Ad teẓreḍ acu. Balak asma kem-waliɣ yid-s. Tfehmeḍ? Neɣ Ilham a weltma. Wagi d Murad teqqareḍ iḥemmel-iyi. Dewwareɣ-t am txatemt, ittaɣ-iyi awal. Acu i d-yewwin ad dduɣ? Di ddunit-iw ur walaɣ lweḥc am wagi. Lukan d nekk wellah ur t-uɣeɣ. Lukan ad d-yeggri weḥd-s. Ssutreɣ Rebbi lxir. Axaṭer inɣa-kem zzux, ur teḥmideḍ ara Rebbi, akka d asawen, balak ad tuɣaleḍ ad tḥewṣeḍ fell-i. Ala a Murad, d leḥram fell-ak. Nniɣ-am balak ad tuɣaleḍ ad tḥewṣeḍ fell-i. Ṣubb i tkeṛṛust-iw di. A Murad, mačči ɣef rxis-im ad yekfu win yellan gar-aneɣ. Nniɣ-am ṣubb i tkeṛṛust. A Murad. Taxi Grireb, fehmet akken ɛan Rebbi. A Murad, a Murad, xdem cciṭan. Murad! Ruḥ, awer tuɣaleḍ! Mmi-s, ad tt-txellṣeḍ akken ɣlayet, tura ur tt-txellṣeḍ ara. Yeǧǧa-d kan am-agi. Amek ara xedmeɣ? Ad k-yefk Rebbi lfeɛl-ik. Ya Rebbi. Allô? Allô? Asma-k ay aẓerẓur. Ad k-twaliɣ tekres tenyir-ik, neɣ d iḍes ur terwiḍ ara? Ɣef laǧal-ik ur d-ittas ara naddam. Yezga lexyal gar wallen-iw. Tqellqeḍ-iyi mux-iw. Ilaq ad waliɣ amek ara xedmeɣ yid-k akken ad k-kkseɣ deg ubrid-iw. Ad tettxayaleḍ aṭas taggara-agi. Ilaq ad tketbeḍ les films neɣ les romans policiers. Akken i ttwaliɣ, les romans policiers i irennun fell-ak. Amek? Les romans policiers? Tessneḍ ad tweqqteḍ, a? Ad d-iban anwa yettweqqiten. D kečč neɣ d nekk? Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ deg wayagi? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ nekkini d amakar? Ala, txuṣṣeḍ. Nniɣ-ak yakan ur ttɛab ara yid-i. Ayen yellan di tasilt, ad d-yessali uɣenǧaw. Lukan i d-tusiḍ ar ɣur-i, tḥewwseḍ ad tfehmeḍ, ad k-d-sfehmeɣ, ad k-d-iniɣ belli ma tili teṭṭuqet lxedma, ččan-iyi-d lecɣal, yella wanda yezmer ad sxeṣreɣ. Wacu ur nɣelleḍ ara? Asel-d a Murad. Wagi mačči d leɣlaḍ. Aṭas n tedrimt i ixuṣṣen. Xali-k meskin yettkel fell-ak. Ini-t anga terriḍ annect-agi n yedrimen. Ay wallah! Tagi telha! Ayɣer tessekcameḍ iman-ik gar yiccer d weksum? D kečč ay yessekcmen iman-ik gar-i d xali. I tḥasbeḍ? Tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d lavuka-ines? Tuɣal tessemɣiḍ tacciwin, a? Tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d Muḥ-nanna? Teẓriḍ acu ara k-d-iniɣ? Ad k-yehdu Rebbi. Ad s-tixreḍ deg ubrid-iw, neɣ ma ulac ur d-ferru ara nekk yid-k. Tfehmeḍ? Iɣaḍ-iyi lḥal imi d xali-k. Meskin yettkel fell-ak, yefka-ak laman. Keččini txedɛeḍ. Tagi mačči d tirrugza a Murad. Sanga terriḍ annect-agi n yedrimen? Txedɛeḍ xali-k, u txedɛeḍ yelli-s. Teẓriḍ acu ara k-d-iniɣ? Kan mačči d Rebbi, mačči d aɛekkaz. Ad tuɣaleḍ ad d-trefdeḍ afus-ik fell-i ad tendmeḍ. Axaṭer lɛibad am keččini win ihen yettḍeḥḥin, ḥettben-d lxuf i ttaggaden. D acu kan, leɛmer-ak ssneɣ amek ihen i d-rreɣ s abrid. Roza, ḥeqq ur yi-d-tenniḍ ara. Tufiḍ win ad tettraǧuḍ neɣ di lemnam kan i tettwaliḍ? Mazal tjur cwiya la pâte-nni, non? Telha akka? Mazal ciṭuḥ dinna. Maɛlic ad tesɛeddiḍ lplaṭu-nni ad t-ččareɣ? Mazal ur yeḥmi ara lfur? Ḥeqqa, ur yi-d-tenniḍ ara. Seqsaɣ-kem-id zgelina, ur yi-d-tjawbeḍ ara. Mi kemm-iqqur uqerruy-im. Mi teṭṭfeḍ deg wawal tɣelbeḍ llazuq. Enfin, teẓriḍ a Salima, amek qqaren yemɣaren, zzwaǧ n yiwwas, aḥebber-is aseggas. Donc, s lɣerḍ-iw ad d-afeɣ win i yi-iɛeǧben, win ukud ad msefhameɣ, imir yeshel lḥal. Neɣ xaṭi? Ayɣer ala? Nekk ttekleɣ fell-am. Ayen tebɣiḍ akk tettaweḍ-t ar ɣur-s. Mačči am nekk. Wasmi i teǧǧa yemma, baba yesfeccic-iyi. A Ṛuza, bɣiɣ ad m-d-ḥkuɣ yiwen n sser, mi ugadeɣ ad teḍseḍ fell-i. Ah, dagi, je te promets rien. Mais vas-y, ḥku-d. Mi akken lliɣ meẓẓiyeɣ, medden akk ḥesben-iyi d aqcic. D ṣṣeḥ ayen i m-d-qqareɣ. Baba-m kul mi yi-d-yaɣ llebsa, yettaɣ-iyi-d llebsa n warrac. Mi ara leɛbeɣ, leɛbeɣ siwa akked warrac. Xuṣṣen-iyi siwa lmustac. Rǧu kan ad waliɣ. C'est vrai, ad rnuɣ fell-am. Ami d asmi wwḍeɣ ɣer lycée, uɣaleɣ ttɛanadeɣ tiqcicin. Teẓriḍ a Salima, baba-m fehmeɣ très bien. Ça se comprend. Ala kemm i yesɛa. Yettagad fell-am. Je suis sûre lukan yufa atan izewǧ-am, aql-ikem deg uxxam-im, thennaḍ. Tettekleḍ ɣef yiman-im. Parce que teẓriḍ, lweqt yettɛeddi, ur yettraǧu ara. Enfin, ddunit-im, mais je te conseille ad s-txemmeḍ madam telliḍ jeune. Parce que sinon, ad kem-iɛeddi le train, ad kem-id-iṣaḥ yiwen n umɣar, hein? Plus baba-m ur yettdumu ara, teẓriḍ. Ṛuza, ad yili yeḥma lfur-nni, ad rreɣ les gâteaux-agi. Ah, rǧu-t-id. Voilà. Xas ḥku-yi-d, ur yettɣaḍ ara lḥal fell-am. Kunemti s tigi yessusumen tweɛremt. Ala Rebbi i kent-izemren. A Ṛuza, acu ad d-iniɣ? Lukan ad nerr cwiya lmusiqa, ad d-ifuli cwiya, ad nekkes lxiq. Pourquoi pas? J'adore la chanson-agi. C'est les paroles? Salima, am-d-heddreɣ. Anda akka iruḥ leɛqel-is la princesse? Ncallah d lfal lɛali. Nekk ḥemmleɣ ad sleɣ. Teẓriḍ, à chaque fois je me demande ayɣer i kem-ḥemmleɣ. Teẓriḍ iwacu a Ṛuza? Parce que kemm ur tesɛiḍ ara weltma-m, nekk ur sɛiɣ ara weltma. C'est pour ça nemḥemmal. Sûrement pour ça. Ala lic win deg uxxam. Iw. Aql-aɣ di tkuzint a Samir. Aya, acu tettṛaǧuḍ? Ṛuḥ, awi-d. Awi-d, nekk ad kemmleɣ lgaṭu-agi. Kker. Kker. Voilà. Allez, c'est bon. Vas-y, ruḥ. Ruḥ, vas-y. Acu k-yuɣen a Samir? Ɛni tzeɛfeḍ? Ula d udem-ik ur yessefraḥ ara. Ulac d acu yuɣen. Ɛeggu kan i ɛyiɣ. Akken ttwaliɣ tineggura-agi, tbeddleḍ yakk. Ma yella d lxedma i k-yesseɛyan, ad s-iniɣ i baba ad k-ibeddel amkan. Ula d ṣṣifa-k texṣer, ad teḍɛifeḍ ad ternuḍ. Win ara k-iwalin di liḥala-agi, ad s-ini iɣreq-ak lbabur n zzeɛfran. Mačči lxedma i yesɛiyan. D lɛibad. Akken xedmeɣ ur d-ufiɣ ara tifrat. Acu lmeɛna-s wawal-agi? Ur fhimeɣ ara. Mačči d ayen isehlen wakken ad m-t-id-sfehmeɣ. Xemmeɣ-as akken iwata. Teẓriḍ a Salima, ur bɣiɣ ara ad skecmeɣ iman-iw di twacult-nwen. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ nekkini d ssebba n lfiraq. Acu kan, acḥal akka i teṣra, acḥal akka i tettefra. Yerna ɛemmi Muḥ ilaq ad yeḥṣu. Ilaq ad iẓer d acu d yeḍran. Ɛemmi Muḥ d argaz lɛali, ur yestahel ara annect-agi. Iwacu baba ad s-teḥkuḍ? Ma d nekk i d-teḥkuḍ ara. Ad tetteffreḍ fell-i, yak? Ax a Samir, akka s lju. Ṣaḥḥit a Ṛuza. Ilaq ara. A Ṛuza, m-d-iniɣ, sûrement yennuɣ d Murad. Ulac wayeḍ, sûrement d netta. Ih, d netta, ah. D Murad. Tura Allah ibarek, irfed-d afus-is ar ɣur-i, i wakken i yi-iwet. Irfed afus-is fell-ak. Ccmata. Yeẓra d acu i ixeddem. Mkul mi ara d-yas, i yessedhuy amegrud. I d-ittessu leḥrir, u yettdel s isennanen. D ayen yekfa laman di ddunit a Samir. Ttqimen ara yergazen. Irgazen lɛali sont très rares a Salima. Mi ttugad ara. Tuɣaleḍ ad d-tafeḍ argaz i m-ilaqen. Plus aql-aɣ dagi yid-m, d'accord? Ad d-ifk Rebbi taswiɛt yelhan a Ṛuza. Inchallah. Yerbeḥ a gma. Ticki mi d-yusa Sina. D'accord. Tanemmirt. Aya, bonne journée. Ṣaḥḥit, ala xir, ṣaḥḥit. Azul fell-awen. Azul fell-ak a gma. Yella wacu teḥwaǧeḍ? Ttnadiɣ ɣef Murad. Nnan-iyi-d ad t-id-naf dagi ɣur-wen. Anwa keččini ma ulac aɣilif? Nekk d l'entrepreneur. Win i s-ibennun la villa-is. Ah, merḥba yes-k a gma. Murad ulac-it tura. Yella kra teḥwaǧeḍ, neɣ yella kra twessiḍ, mi d-yusa ad s-iniɣ. Non, ḥwaǧeɣ-t netta. Ur ẓriɣ ɣef acḥal d-yekcem. Wellah ma ẓriɣ. Ẓriɣ netta ikeččem yeṣfa. Ṣṣbeḥ-agi zik yekfa. Ur d-yenni ara anwa ara yerbeḥ. Ẓriḍ ay aḥbib, ad ǧǧeɣ la carte visite-agi-inu. Mi d-yekcem, ad yi-d-yessawel. En urgence i t-ḥwaǧeɣ. Xas kkes aɣbel a gma. Ɣur-k ad tettuḍ, ah? Pas de problème. Mi d-yusa ad s-iniɣ. Ad isahel Rebbi a gma. Ah, ya Murad. Medden akk aseqsayen fell-as. Yesṭuqqet lecɣalat. Abrid-agi d-yewwi ya Laṭif. Iɣaḍ-iyi xali-s. Ɛemmi Muḥ d argaz lɛali. Ad t-issufeɣ Rebbi lxir kan. Eh oui. Tawant d acu txeddem? Oui, exactement. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Akka, ad d-tafeḍ, ad d-tafeḍ ad ilint. Tanemmirt, ṣaḥḥit a gma. Bonne journée, ṣaḥḥit. Azul. Azul fell-ak, merḥba yes-k a gma. Ɛeddaɣ-d d amsebrid, walaɣ iɛǧeb-iyi uxxam-agi-nwen, nniɣ-as ad sɛeddiɣ yiwet la nuit dagi. Merḥba yes-k. Teẓriḍ, tkecmeḍ kan, tkecmeḍ ɣer wul-iw. Ad k-textireḍ taxxamt akk yelhan dagi. Ala aɛǧeb ad k-teɛǧeb. Ad testeɛfuḍ ɣef yiman-ik. Ncallah. Ddu-d yid-i. Murad ixdem akk annect-agi, c'est pas possible. Mi d axeddaɛ. Ɣef uɛebbuḍ-is ixdeɛ-iken. Teẓram ugad am ɛemmi Muḥ ma s-tinim. Akka a Ṛuza, ah. Akken i s-yenna winna. Ixleḍ-itt am tberkect. Ruḥ tura amen lɛibad. S kra n win itteddun s nniya ixeddem lxir, akka i teḍru yid-s. Nekk ugadeɣ ɣef baba meskin. Ugadeɣ ad isellek lexbar-agi. A Samir, tɛerḍeḍ ad tefruḍ yid-s? Ɛerḍeɣ a Salima. Bṣeḥ yugi ad yefhem. Yeqqur uqerruy-is. Ay yerna tura taggara-agi, yebɣa ad yewwet. Yeqqur uqerruy-is. I d-uqiɛ alma ad taɣert uqerruy-is. Ilaq ad naf la solution. Annect-agi akk i tmeqqer taluft. Annect-agi a Ṛuza, ah. Ayɣer akka tkersem iḍan-nwen? Ass-nni d leḥzen i d-iɣlin fell-awen. D lxir kan. Waqila d iɣeblan n Murad i yugin ad kfun, yak? D netta kan. Ulac wayeḍ nniḍen. À chaque fois ad yaf Samir di lbiru, ad isɣer aqerru-is fell-as. Tura yuɣal yetterfad ula d afus-is ad t-iwet. Tagi d tamuḥqranit. Yebɣa ad yessekreɛ ddunit-iw. Mi d-yusa ɣer lbiru, i d-yettaf tisebbiwin. Acu txedmeḍ dagi? Acu k-id-yewwin? Ayɣer i tettawiḍ leḥsabat? Ɛyiɣ deg-s a ɛemmi Muḥ. Yerna ṣebreɣ, ṣebreɣ, nniɣ-as ahat ad yers lmux-is. Netta simmal irennu. Kunwi s ilemẓiyen, xfifit idammen-nwen, ttḥibim ad tfehmem. Tura, nekk ufiɣ ayen iwalmen. Yiwen am nekk, yiwen n ṣṣeḥ. Nekk ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ d ilemẓiyen, bac akken ad ten-jerrbeɣ. Tikwal, ttawḍeɣ ɣer lɣerḍ-iw. D acu, ṣṣeḥ ulac. Ma d kečč a mmi, ata lḥeqq-ik. Bravo! Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ɛemmi Muḥ. Bṣaḥ nekkini, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli, D acu a mmi? Nṭeq! Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli Murad. Murad? D acu? Murad yuker-ak aṭas n yedrimen a ɛemmi Muḥ. C'est pas possible! Mmi-s n weltma! Ḥesbeɣ am mmi! Ay akk nekkini! C'est pas possible, c'est pas, ur k-ttamneɣ ara, ur k-ttamneɣ ara. Awa, c'est pas possible, c'est pas possible, c'est pas possible. Am ugeṭṭum iṭelqem yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i Rebbi icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tilaqmin ay tebɣiḍ ay ul tzuleḍ. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-innan kullec ur yettfut.